Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Үргэл хаар десана быйыл Уус Алдан улууһугар ыалдьыттаата. Устудьуоннар бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи сытар алта нэһилиэк дьонун-сэргэтин, ыччатын кытта көрсөн, 200-тэн тахса километр сатыы сырыттылар. Санатан эттэххэ, Үргэл 1973 сылтан тэриллэн, күн бүгүнүгэр диэри үтүө үгэс быһыытынан ылыммыт соругун толоро, кэҥии сайда турар. Мүрү нэһилиэгин олохтоохторо үлэ тыыл бэтэрээннэрэ Мария Егор Захаровтар чуумпу олохторугар бүгүн сэргэхсийии буолла. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студеннарын Үргэл десана кырдьаҕас дьоҥҥо ыалдьытаан дьиэ үлэтигэр көмөлөһө кэллилэр. Туохтан ырыктып үөрдүм. Сэргэх баҕайы үчүгэй баҕайы киһи долгуйар. Бары чыычаахтар кэлбиттэрэ, үөрдэ-көтүтэ кэлбиттэрэ. Туох да олус үчүгэй, наһаа махтанабын. Кыргыттар Мария Гаврильевнаҕа көмөлөһөн иһит дьиэ сууйаллар, онтон сорохтор таһырдьа муус сааһылыыллар, мас хайыталлар. Кыыстыын уоллун ханнык да үлэттэн толлубакка барытыгар ылсан иһэллэр. Сүүрүүнэн, ол сылайан аҕай кэллэхпитинэн остуолдархай бэлэм буолар, дэлби алаадьылаан сүөгэйдээн аһаталлар. Үчүгэй баҕайы көрсөллөр, сэмэй баай дьонноохтор эбит. Айылҕата да үчүгэй баҕайы, дэриэбинэ наһаа үчүгэй. Устудьуоннар Үргэл десаннара 1973 сыллаахтан тэриллэн республика улуустарынан чөл олоҕу пропагандалаан, хайыһарынан сылдьар үгэстээхтэр. Бу сырыыга Тумул, Баатаҕай, Тулуна, Мүрү, Сырдаах, Бэйдиҥэ маршрутунан барыта 200-тэн тахса километры сатыы сырыттылар. Быйыл былаана күммүтүгэр дьылбытыгар балыйтараммыт хаар ууллан эрэр диэммит хайыһардабытын хаалларан кэллибит. Ол иһин бэйэбит икки атахпытынан сылдьабыт. Онон Бастакы күммүтүттэн хаалаан 86 километр буолан сүрдээх ыарахаттары көрүстүбүт. Эрээри оттон оҕолор маладьыастар, сүрдээх үчүгэйдик бэйэлэрин көрдөрөллөр, бэлэмнээх кэлбиттэрин. Устудьуоннар манна сылдьан ыччаты оскуола оҕолорун кытта көрсөн идэҕэ туһаайар кэпсэтиилэри, спортивнай күрэхтэри, культурнай программалары тэрийэн ыыталлар. Мүрү нэһилиэгэр эмиэ маннык программалаах көрсүһүүлэри оҥорон, араас темаҕа аһаҕастык кэпсэтэн, күлэн-үөрэн, ыллаан-туойан бардылар. Бэйэлэр баайы ыччаттар эбит олох. Киһи үөрэ-көтө көстөн кини ол үрдэл туһунан кэпсээбиттэрин киһи олох сэҥээрэн истэр эбит. Моҥхолор хаамай сөхпүтүм хайыһарынан ону хатыы дьаллар дэриэбинэттэн дэриэбинэни 12 километр вообще хатыы бараллар диэн киһи хайдар олох сөхтүм аҕай, үөрдүм аҕай инник эдэр ыччаттар бааллар эбит диэн. Бу курдук төрдүнтэн тахса сыл тухары үтүө үгэс быһыытынан Үргэл хаар десана араас эйгэ студеннарын түмэн билигин да бэйэтин сыалын-соругун толорон сайда кэҥии турарыттан үөрүөх тустаахпыт. Ольга Шеплева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.